O Lillo. A crasi. Partiti! Nel bel mezzo della Codula Orbisi. Buongiorno. Giorno 2. Sighit.